Дьэ, бүтээри хабырыллайбыс, бу сахабыт балаҕаныгар көмүлүөк оһохпут иннигэр кэпсэтиибитин саҕалыах иннинэ саха дьоно буоларбытынан оттон хантан хааннаах, кимтэн кииннээх киһи буолаҕын диэнтэн кэпсэтиибитин саҕалыахха. Дьэ бэрт. Отон мин талах урдаах Таатта буолабын. Өбүгэлэрим Былатыан Ойуунускай, Хуорун Омоллоон, Саха бастыгын уруона худуоһунньуга Уйбаан Попов, Саха бастакы Өлүөнэ эбэнэн устубут хараабылы урууллаабыт капитан Афанасий Богатырев, Саха бастакы үрдүк үрэхтээх эмчитэ-бырааһа Лев Толстой атаһа Прокопий Нестерович Сокольников дойдуларыттан Чөркөөхтөн төрүттээхпит. Онон олус киэн туттабын. Уонна ити бастакы интеллигенция саха сиригэр үөскээбит улууһугар үөскээбит оҕо сааһым ааспыт буолан Дьулуруйа Ньургун Боотур олоҥхо айыллыбыт 30 түөлбэттэн таҥыллан айыллыбыт сирэ дойдута буолан сиэри-туому, итэҕэли, үгэһи оҕо эрдэхпиттэн тутуһарга иитиллибит киһи. Онон Тааттабыт. Оттон биһиги эйигин үлэбит бу соторутааҕыттан үлэлээн эрэр Олоҥхо театр дириэктэрэ буоларгынан, билигин бу Олоҥхо театра туох ханнык хайысханы тутуһан үлэлээн эрэрий? Ото киһи аймах өйө-санаата, тыла-өһө Эдиэбир диэнинэн 1967 сыллаахтан ЮНЕСКО диэн тэрилтэ Парижка тэриллиэҕиттэн бигэргэтиллэн турар. 268 улуу Эдиэбирдэр онно бэлиэ охсуллан тураллар. Онтон тоҕус уонна эпос. Онон бу орто туруу бараан дойдуга икки тыһыынчаттан тахса омук олорор буоллаҕына, Оаха омуга киһи аймах Эдиэбирэ диэн ити биһиги уус-уран айымньыбыт. Хаамай чыпчаал айымньытынан олоҥхобут буолар. Онон буллаҕына уус-уран диэн тылынан өһүнэн өссө уос номоҕуттан уостан уостан кэлбит улуу айымньыбыт Эдиэбир буолбутунан 2005 сыллаах биһиги президеммит Вячеслав Иванович Штыров бу олоҥхону өрүкүтэргэ диэн олоҥхо тыла диэн уон сыллаах уураах таһаарбыта. Онно түөрт түһүмэхтээх этэ. Бастакыта Олоҥхо театрын тутуохха диэн, иккиһэ олоҥхону чинчийэр институту сөргүтүөххэ диэн, үсүһэ бу уон сылга аан дойду таһымнаах фольклор этническэй аан дойдуга биллэриэххэ диэн өйдөбүллээх. Төрдүс түһүмэҕи буллаҕына ийэ тыллаах олоҥхоһуттар диэн. Биһиги биир дойдулааххыт Чааҥы олохтооҕо Чайка ытык кырдьаҕаспыт уонна мин биир дойдулааҕым Көһөҥө. Ытык кырдьаҕаспыт бэйэлэрэ айбыт олоҥхолордоох буолан кинилэргэ тыыннаахтарын тухары стипендия анаабыттара. Ота бу түөрт уурааҕынан 2007 сыллаахха культура министрэ Андрей Хаас Борисов миигин ыҥыран ылбыта. Мин аҕыс сылы быһа дойдубар Тааттаҕа администрацияҕа халалтаҕа үлэлии сылдьар этим. Онон дьэ бу олоҥхо диэн өйдөбүл аан дойду таһымыгар тахсар, саха иһиэрэ-туома, итэҕэлэ, тыла-өһө тахсар кэмигэр норуоппар туһалаатарбын диэммин мин бу үлэҕэ сөбүлэспитим. Улахан былааннар бааллар, барыллар бааллар этэ. Ол курдук Олоҥхо дойдута диэн, дойду диэн Лэм диэн. Олоҥхо Лэм диэн куорат киинигэр Дьокуускайга Бахаха омук тыынын аан дойдуга биллэрэр гына, төрүт культуратын биллэрэр гына Олоҥхо дойдута диэн куорат курдук тутуллуохтаах этэ. Онно Олоҥхо театра тутуллуохтаах этэ, остолобуойдар баар буолуохтаахтар этэ, гостиницалар, маҕаһыыннар. Онно хаан үчүгэй диэн Олоҥхо Лэм диэн дьэ үс дойдуну барытын көрдөрөр. Или олоҥхо алта сюжетын барытын аһар. Үрдээх үчүгэй көстүү баар буолуохтаах этэ. Иис уустар, мас уустар, тимир уустар үлэлиир эмиэ дьиэлэрэ-уоттара, киноиндустрия сайдар дьиэтэ, аквапарка. Осанан Олоҥхо дойдута диэн саха дойдутун көрдөрөр эйгэ баар буолуохтаах. Мин биир сылтан ордук үлэлээн кэллим, бу Олоҥхо театрын салайан кэллим эрээри, аан дойду экономическай кризис диэн кэлэн, Владимир Путин тутуулары тоҥорун диэн уурааҕынан Бу улахан барыл тохтоон турар. Ону кытта баараҕай бырайыактарынан пуойас кэлиитэ, Өлүөнэ эбэни тимир муоста тутуллуохтааҕын барыта ол харчыбыт онно барарын эһэдиттэ чэбилигин тохтоон тоҥон турар. Ол эрээри биһи үлэлии сылдьабыт. Академическай театрыгар үһүс этээскэ онно Олоҥхо хаала диэҥҥэ 100 киһилээх үчүгэй баҕайы уораҕай баар. Онно испэктээкиллэри туруоран олоҥхо эйгэтигэр үлэлиир учуонайдары, суруйааччылары, айар куттаах дьону кытта билсэ-көрсө үлэлиэх сылдьабыт. Ити кылгастык. Хабырылыас бу эн Дьааҥы улууһугар бу үөрэҕирии салаатын методиһа Ульяна Афанасьевна Шишигина ыҥырыытынан кэлэҥҥин бу нэһилиэктэргэ сырыттын, дьону көрдүн-иһиттин, кинилэри кытта баатах тэпсэ олорон кэпсэттин диэххэ. Дьэ, туох сыаллаах-соруктаах бу кэлэн баран эрэҕин? Ото билигин аан дойдуга барытыгар глобализация диэн, ол эбэтэр биир ситимҥэ киирии эйгэтэ бара турар. Бары биир тылынан английскайдыы хаҥарыахтаахпыт диэн, бары биир культуралаах буолуохтаахпыт диэн, биир сүрүннүүр итэҕэллээх буолуохтаахпыт диэн, киһи аймах барыта буккуһан, эйэ дэмнээхтик олоруохтаахпыт диэн өйдөбүл бара турар. Мин тус бэйэм ону омук бэйэтин сиэрин-туомун, өбүгэтин үгэһин илдьэ сылдьыахтаах диэн өйдөбүлтэн бу улууска, бу Ырдьааны ыҥырбытыгар сөбүлэһэн кэлэ олоробун. Тоҕо диэтэххэ, саха омук дьылҕата диэн бэйэм өһөнө эйгэтигэр үлэлэрдээхпин. Ол үлэбин кэпсии-ипсии, бу биир ситимҥэ киирии кэмигэр, хаан буккуһар кэмигэр бу саха сиригэр үрдээх элбэх араас омук кэлээри турдаҕына, хайдах тылбытын-өспүтүн сүтэрбэккэ, өбүгэлэрбит үгэстэрин илдьэ сылдьыаххайын өйдөбүлгэ кэлэн турар. Мин экстрасенс да буолбатахпын, мин ойуун да буолбатахпын, оҕо эрдэхпиттэн сахалыы иитиллиилээх, саха тылын-өһүн үчүгэйдик билэр, 4-5 кинигэ ааптара буоларбынан, бу биһи кэскиллэрбитигэр эһи бэйэҕит омуккутун өрө тутун диэн өйдөбүллээх. Боотурдар буолун диэн, эр хоһууттар буолун диэн уолаттарга кэс тыл этэ кэлэн олорор. Дьоттон бу хаста нэһилиэккэ ыһырыттын дьон санаата оноото хайдах дии санаата? Таһах кэрэ мартын кэлбитим мин. Улуус-улуус бэйэтэ туспа майгылаах эгэлэлээх менталитет. Дьааҥы улууһугар сүүрбэччэ сыллааҕыта сылдьыбытым, бүтэһикпин. Дьааҥы улууһа бу сирэ-дойдута, экологията алдьаммакка турар, чөл турар эйгэ. Үрдэ үчүгэй айылҕалааххыт. Туох баар хайалар да баар, эһиэхэ эбэлэр да бааллар, сыһыылар да бааллар. Булкут-алкыт, көстөр көстүүтэ айылҕа Киһи манна кута-сүрэ тохтуур, олус үчүгэй дойду. Эриэккэс дойду. Киһи дириҥ өйдөөх, эйэҕэс-сайаҕас буолар, куккуһун сүтэрбэккэ илдьэ сылдьар бэйгэтэ. Дьиҥ-дьиҥинэ. Ол эрээри ити этиэххэ наада билигин хайдыыга, политика эйгэтинэн үрдээх элбэх уларыйыы бара турар. Ити тоҕо диэтэххэ глобалитет диэн өйдөбүлү, ол аата биир ситимҥэ киллэрэр өйдөбүлү утарылаһар эйгэ миэнэ ити. Омук бэйэтин омугунан хаалыахтаах. Саха сахатынан кэрэ диэн этиилэргэ ити мин кыттыһабын. Онон буоллаҕына бэйэн тылгын-өскүн сүтэрбэккэ илдьэ сырыттаххытына, сырыттахпытына биһиги омук быһыытынан чиргэл буолуохтаахпыт. Силистээх, аар-баҕахтаах, харадахтаах, төбөлөөх, туруктаах, туруулаһар эйгэлээх, улахан омуктарга бэриммэт, хайдыыга бииргэ сылдьар, кэпсэтэр, атаҕастаппат, киһибин диир, мин сахабын диир өйдөбүллээх буолуохтаах. Ол ону этэ, боростуойдук ону этэ кэллим. Билигин буоллаҕына Биһиги саха норуотугар уларыы-тилирии наһаа элбэх. Тоҕо диэтэххэ, бу үйэ анараа өттүгэр патриархальнай диэн эр киэбэ эр хоһуун, боотурдар, эр дьоннор биһи эһэлэрбит, өбүгэлэрбит халайан олорбут олохторуна билигин хайдах эрэ төттөрү эргийэн эрэр. Киһи аймах кэрэ аҥара үөрэхтэнэн, бэйэлэрин олохторун аргыһын, кэргэттэрин кытта билиилэрэ өркөн өйдөрө диэххэ, билиилэрэ-көрүүлэрэ хайдан, элбэх үөрэхтэнэн, халалтаҕа киириилэрэ элбээн, үрүҥ үлэнэн бас билэн, дьиэ үлэһиттэрэ буолан хааллылар эр дьон. Ити эйгэ биһигини кэҕиннэрэн эрэр. Быһа эттэххэ, кырдьыгынан кэпсэтиэххэ наада диибин. Онон буллаҕына ити эйгэни айылҕанан киһи айылҕанан хайдах элбитэй даҕаны оннук олоруохтаах. Эр киһи булла эр киһи буолуохтаах, дьахтар буллаҕына киһи аймах кэрэ аҥара ол айылгытын сүрдүк толоруохтаах. Оттон оччотугар бу дьэ биһиэхэ бу Дьааҥы улууһугар улууһугар ити сыһыан хайдах? Хайдах эбитий? Ото ханна баҕарар курдук билигин төннүү наһаа баар, кэхтии баар. Ону билиниэххэ наада, мин эһини өһүргэтэн эппэппин. Миэхэ улуустаһар эйгэ диэн туох. Омук-омук бэйэтэ уратылаах. Ити биһи итэҕэспитинэн таарыйтараары гынаҕын, ону этиэххэ, кырдьыгынан, киһи киэбинэн. Якутский централизм диэн баар. Наар хахатыйа сатыыр эйгэлээх наука эйгэтигэр мөлүһүттэр элбэхтэр. Хахалыы, аан дойду бастакы киһитэ хаха, этэ, ханнары дойдулар ааттара хаха аатына, эҥин диэн оннук этэллэр ити. Онтон трайбализм диэн наука эмиэ биир термин баар. Ол өйдөбүл буллаҕына хаха бэйэ-бэйэтин кытта сиэһээһинэ, бэрт былдьаһыы бэрэтэ, ымсыырҕаһыы, уруурҕаһыы, ордугурҕаһыы, улууһунан арахсыы ити эйгэтэ билигин наһаа улахан хаста 70 бырыһыан буолан турар. Итини биһи ыйааһын хараан тэниэхпитин наада. Биһи аҕыйахпыт эрэ. Олоҥхо курдук киһи аймахха һэдиэбир буолбут улуу айымньылаах эрээрибит, бэйэ-бэйэбитин сиэһэрбит, бэйэ-бэйэ куһаҕаннык сыһыаннарбыт төрүт табыллыбат. Ити эр киһи киэбэ буолбатах. Ити буотун атын эйгэ айылҕаны утарыы. Эр дьоммут кыыс курдук буолан эрэр өйдөбүллэр ити. Биир тылынан быһаччы эттэххэ. Кытта кэпсэтэн бараҥҥын киэһэттэн киэһэ оттон эмиэ бу дьоҥҥо-сэргэҕэ анаан кэнсиэргин көрдөрдүн. Бу кэнсиэргэр ордук дьэбэн бэйэн музыкант, ырыаһыт, матыыбы да айааччы быһыытынан биһи билэбит. Ханнык хайысханы тутуһаҥҥын бу кэнсиэрдэргин ыыттыҥ? Уонна ону дьоннор төһө сэргээтилэр диэхтэрэ? Оттон киһи бортутууру бараан дойдуга идэ ылар эбит. Мин эдэр сылдьаммын уонна бэйэм айылгыбынан даҕаны айар куттаах эбит. Отуттан тахха бастакы ырыабын айбытым, ханаабын өйдөөрүй диэн. Сайа охсор салгыннаах ырыаларга 100 сыл бастыҥ ырыа киирбит ырыа. Онтон дьэ аҕалаан бу оҕо курдук ыраас ырыаттан аҕалаан ахсаана биллибэт элбэх чайымньылаахпын. Тымныы оройо диэн бөлөҕү үйбэттэн тахха халайан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Биһиги ыалбыт-сорукпут эмиэ атын саха омук дьылҕата. Саха омук атын омуктартан итэҕэһэ суох буолуохтаах. Атарахсыппакка биир таһымҥа сылдьыахтаахтын өйдөбүлгэ. Өргөһү тутуу. Ол өйдөбүлү биэрэр өйүнэн-санаан олоробут. Уонна оттон мин бэйэм Саха санаата диэн өйдөбүлгэ сиэри-туому, итэҕэли, үгэһи ону ырытабын, ону дьоҥҥо тиэрдэ сатыыбын, билиибин-көрүүбүн. Тоҕо диэтэххэ, ити эйгэни киһи түөртүн сааһын ааһан баран айылҕа итинник көҥүллэнэр бэйэҥ холобура этиттэриилээх киһи удьуоргунан этиттэриилээх буоллаххына, эйигин ытык кырдьаҕастар билиммит буоллахтарына, саха норуотугар биллэр киһи эйигин кытта доҕордоһон, эйигин кыдьы билиммит буоллаҕына ити эйгэ киирэр эбиккин. Ол курдук мин саха омук аксакаала диэххэ суруна омуллаҕына кытта биир күллээбит киһибин. Ытык кырдьаҕаспыт тоҕоон тоҕолор барахтаабыта күһүнүттэн. Кини кэнниттэн билигин Илин Эҥэргэ Сир түннүгэ диэн биир ытык кырдьаҕастаахпыт. Юрий Дмитриевич Ондуруоһап ити тоҕонус хаарыгар сылдьар ытык кырдьаҕас. Кини Сир түннүгэ диэн тоҕо ааттаммытай? Сир түннүгэ диэн энциклопедия диэн билии-көрүү киһитэ буолбатах. Ону үрдүнэн сылдьар таһым. Сир түннүгэ диэн. Төһөнөн элбэх аҕа ууһун билэр ытык кырдьаҕас этэ. Эн түгэх эһэм эһэтин тоҕус көлүөнэ тиийэ билэр киһини, элбэх аҕа ууһу былыргы өбүгэлэри билэр киһи. Ол киһи түннүгэ этилэр. Хас улуус аайы баар буолбатах. Хас улуус аайы ытык кырдьаҕастар элбэхтэр. Билиилээх, көрүүлээх, өбүгэлэрдэрин иэдэрин-туомнарын билэр эрээри, ити долбууру, ити кэрдииһи билэр эрэ киһи түннүгэ этилэр. Ол ытык кырдьаҕас чугаһатан уонна билигин Хатабыт сиригэр олус ытыктанар мин доҕорум, атаһым, убайым Мандар Уус Мияҕа сылы быһа бииргэ айылҕаны кэрийэн буоламмыт чэ бу сэһэн-сэппэн өйдөбүлүгэр таҕыстым диэн сиһим этэ иһиттэ, үүтүм этэ буста, уонна хойунна диэн өйдөбүлтэн сэһэргиир эйгэҕэ, дьон дьаҥалыйар эйгэҕэ киирбитим. Онон буллаҕым ити илдьит курдук дьэ. Норуоппун кытта кэпсэтэр буолбут. Оттон эн искусство эйгэтигэр олох чугас киһигин, киһи буолаҕын. Уонна бу саха эстрадатыгар даҕаны бу аҕыс сыллартан саҕалаан күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии сылдьаҕын, арахсыспакка. Бу саха эстрадатын билиҥҥи туругун олох аҕыйах тылынан быһаччы хайдах саныыгын? Мин 80 сылларга идэтийии таһымыгар Саха государственнай филармониятыгар үп үлэҕэ киирбитим. Оччолорго биһиэхэ тылы-өһү дьүүллүүр сүбэ тутар этэ. Ол дьүүллүүр сүбэ эйигин аһардаҕына, ол дьүүллүүр сүбэ Москваттан кытары кэлэн комиссия тутан, эйиэхэ категория биэрэн, доҕуһулдьут аатын биэрэн, бэйэн түһүлгэҕэ музыкант буоларгын клейма курдук, бренд курдук бигэргэтэбит диэн патент курдук бэчээт уурдахтарына биирдэ санаатаххына этибит. Билигин ол эйгэ суоҕа хомолтолоох. Тоҕо диэтэххэ, билигин киһи барыта сыанаатаххар буолаҕа. Тылы сааһылааһын диэн хомоҕой хоһоон буолбатах. Хомоҕой хоһоон диэн иэйик. Хомоҕой хоһоон диэн бэйэтэ туспа алгыннардаах, бэйэтэ туспа каноннардаах, погоннардаах эйгэ. Ону мээнэлэр киирбэттэр. Ону тылы барытын күннээҕи кэпсэтэр тылларынан суруйан бараннар түһүлгэҕэ тахсан ыллылар. Мин утарабын. Төһө да бэйэм дьонум, хахам дьоно буолбутун иһин. Киһи барыта ырыаһыт буолбатах. Ырыаһыт диэн тарбахха баттанар улуус аайы биир-икки эрэ киһи баар. Ырыаһыт диэн олоҕун барытын норуокка анаабыт. Бу бэйэтин дьиэ кэргэн олоҕуттан ордоро тутар эйгэ. Олус ыарахан эйгэ. Ол иһин ырыаһыт дьоло суох дииллэр. Тус дьоло суох дииллэр. Ону киһи барыта ырыаһыппын, киһи барыта доҕуһулдьуппун, төрүт дорҕоонунан дьарыктанабын диэн этиитин миэхэ хайдах да баппат. Ол курдук хаачыстыба барыта көстө турар. Үрдээх элбэх судургу күннээҕи ырыаһыттар бүгүн ылланан маһасын умнуллар ырыалар тахса тураллар. Онон миэхэ ырыаһыт диэн Марина Попова, Валерий Ноев, Настаа Варламова ити курдук. Ити үйэлээх арыылары бэлиэ охсубут дьоннор ити ырыаһыттар. Бу 70 сыллары ахтыбакка да туран, бу кэлин 80 сылларга уонна 90 сыллар саҥаларыгар биһиги тыыннаах музыкабыт сүрдээх күөгэйэр күннэрэ, дьыллара этэ. Аны бу хайысхаҕа чуолаан дьэ бу саха оҕо музыката эмиэ аан дойдуга атырбыта. Били итинкэбит тоҕо сүттэ, иккистээн тиллиэ дуо диэн ыйытыкка дьэһэн туох диэбит. Туох барыта кэмнээх кэлбиилээх, бэйэтэ кэмнээх. Бу уотунан барар тэриллэр да, хэп-хэбиргэ. 1920 сыллаахха термин «вокс» диэн киһи айбыта. Биһиги үөрэхпит быатыгар Арассыыйа учуонайа еврей киһитэ. Америкаҕа эмигранныы сылдьан эмритон диэн аппаратура айан, уотунан барар тэриллэри киниэхэ бастаан булбута. Биһи дьолбутугар дьэ бу уотунан барар музыкальнай инструменнар. Бу биһигини көрдөрө уста турар камералар иһит. Дьаһах ханан ити барыта. Ол иһин биһи ол бэйэтин кэмэ кэрдиитэ. Мин уотунан барар тэрилгэ электрическэй гитараҕа оонньуур буоламмын ол киһини таҥара курдук көрүөхтээхпин даҕаны. Төрдү-ууһу билэр эйгэбинэн ону билэбин даҕаны. Ити курдук сэрии кэнниттэн ити тэриллэр үөскээннэр, Америка, Англия бастакы рок-музыкалар үөскээннэр, эстрада диэн улахан эйгэ үөскээбит. Рок-музыка диэн индиэстэр кантри диэн төкөөлөтөн барар тэтимнэринэн, афроамериканецтар, негрдар блюзтарынан, үрүҥ американецтар бэйэлэрин национальнай фольклорнай бэйэлэригэр эмиэ баар этэ. Ол ырыаларынан холбоон рок-музыка диэн үөскээбит. Бу манан Битлзтар диэн, Deep Purple диэн, Led Zeppelin диэн улахан айымньылар үөскээбиттэрэ. Кинилэр Арассыыйа култууратыттан ити эйгэҕэ сүүрбэ сыл эрдэ сайдыбыттара. Биһиэхэ ити хойутаан кэлбитэ, 70 сыллартан Чороон диэн мин икки сыл үлэлии сылдьыбыт легендарнай бөлөхпүт. Ол кэнниттэн дьоҕур талаан тыа баар ээ. Тыаҕа баар. Тоҕо диэхэ иэйик бу киһи бу көмүлүөк оһох курдук ардаката көмүлүөк оһоҕо баанайа бу. Манна киһи дууһатын кыла диэн урааһын баар. Ол иэйигэ айылҕаны көрүүгэ, ол эбэтэр илиҥҥи култуура уонна арҕааҥҥы культура диэн өйдөбүлүнэн киһи аймах бортотуру бараан дойдуга олорор буоллаҕына, илиҥҥи культура Мин диэн олорор. Биһи оннук омуктарга киирэр. Арҕааҥҥы культура гына айылҕа үрдүгэр экзистенциализм диэн термин. Айылҕа үрдүгэр ити дьэ хайдыы небоскребтары тутан эҥин хайдыы ити Билл Гейтс иҥин эйгэтин барыта ити. Биһи ону куппут үрбүт ылыммат. Биһи айылҕа олоробут. Ол иһин буоллаҕына талаан, талаан диэн өйдөбүл үрдүгэр дьоҕур диэн өйдөбүл баар. Эн бу өйгүнэн-санааҕынан оҥорон өйдүнэн хатабыл диэн өйдөбүлү холбообут өйдөбүл дьоҕур диэн. Бу дьоҕур өйдөбүл барыта тыаҕа, айылҕаҕа олорор дьоҥҥо, бэйи дьаамнарга баар эйгэҕэ, бэйэнин ландшафтарынан тулалыыр эйгэлэриттэн онтон күүс ыланнар айаллар. Ол курдук Чолбон диэн бөлөх Үөһээ Бүлүүгэ кытала суох кэрэ иэйиктэри итайан биһини үөртэ. Ханна да бардахтарына атын сыт-сымар, атын амтан, өҥ-дьүһүн, төрүт дорҕоонунан кинилэргэ көстөр. Хаха өйдөбүлэ тыйыс тымныыбыт, хайаҕаспыт-эйэҕэспит, барыта кырдьык дорҕооннор, аҕыйах баҕайы кинилэр бу тыастарыгар-уустарыгар саһан уонна таайтаран көстө сылдьаллар. Онон ити эйгэ үчүгэй куруук турбат, кэрэ кып-кылгас түгэн, таптал эмиэ ол курдук, дьол диэн эмиэ түгэн, ол курдук кэлэн ааһан хаалбыт. Ол хатыламмат эйгэ. Ону ити билигин ону барытын хайдах да кыайбаккын. Мин эдэр ааспар кинилэри кытта бииргэ аҕалаабыт буоламмын, рок музыканы төрүттэспит буоламмын дьоллоох эбит. Ол эдэр сааһым курдук ол иэйиигэ билигин кыайан ылбаппын. Кэм-кэрдии ааста. Билигин барыта бу эдэр ыччаттар холбоон ыллыы сатыыллар, иэйиктэрэ була тиийбэт. Айылҕа дьонноон аайы иэйик кыччаан иһэр. Барыта һымыйа элбээн эрэр. Уу һудурай олох буолан эрэр. Ол барыта айымньыга даҕаны, ырыаһыттарга даҕаны, айар эйгэлээхтэргэ эмиэ көстөн эрэр. Элбэх-элбэх элбэх киэрэй баҕайы айымньыларын аһаабыт. Кэм кэрдии үтүгүнэн хоһуон алтыс үйэ Леонардо да Винчи. Бу киһи аймахха наһаа улахан эйгэни оҥорбут киһи. Бу чаһы эргиирин, туох баар барыта барарын барытын толкуйдаабыт киһини таһынан кини улууканнаах худуоһунньук этэ. Кини айбытын курдук улуу хартыынаны билигин даҕаны ким да уруйдуур. Бэйэтин кэмэ этэ. Айылҕа дьэр кэмэ этэ. Били айылҕа уонна искусство диэн өйдөбүл баар. Искусство айылҕаны үктээн. Грецияҕа Гомер аамастаан искусствоны үөскэппит киһи. Илиада, Одиссея диэн поэмалара айыахтан ыла аан дойдуга маннык айымньы баар эбит ээ диэн. Бу бэйэтин фольклорун икки хараҕа хайа тархатыахтарына барбыт эбит диэн өйдөбүл үөскүүр. Икки ити Цезарь ити амфитеатрдара айыаҕыттан ыла өссө бастаан дьону өлөрүүлээҥин этэ. Кэлин дьаҕайатын аҕайатан бу. Кэрэ сырдыкка тардыһыы диэн ити барыта үөскээн. Онон чэ кылгастык эттэххэ эн этиигэр иннэ туох барыта кэмнээх кэрдиилээх. Ити таһым чыпчаалга тахсыы рок-музыка. Хайдах да билиҥҥи эдэрчэттэн кыайан ити кыайан ылбаттар. Айылҕа алдьанна. Бу мега-проегы бу телевизорга кэпсиир олус уустук эрээри мин хайдах хайа эрэ өттүнэн наһаа элбэх утарабын эбит. Саха иһирин барытын алта иһинэн дьөлө үүттээн биһэрбит. Эн ханаа эрэ биэрэстэнэн дьөлө үүттэммит туохтан туох тахсара буолуой? Бу адьарай, бу адьынат, бу ыарахан сыт-сымар дьаат биһи алгыммытыгар таххан биһиэхэ экологиятын алдьатар. Сир баайа диэн харчы. Тоҕо бу орто туруу баран төгүрүк сиргэ харчы диэн баар. Күн аайы хоботуну тоҕо бэчээттии турбатый? Сир баайыттан биһи аһаан-сиэн, таҥнан-симэнэн олоробут. Ол онон ырытан харчы диэн оҥоробут. Онон эдэртэн бу биһи харчыбыт көҕүрээн аххан эрэр, айылҕатын наһаа тэпсэн эрэр. Сахалар ини өйдүөхтээхпит. Биһи бэйэбит айылҕа оҕолоро буоларбытын онон уратылаһабыт. Голливуд диэн ити арҕааҥҥы культура барыта. Ити буотун ити киинэлэрдиин атын дии. Биһи киинэлэрбит кинилэртэн атын биһиэнэ барыта һиэр-майгы кут-сүр күүһэ, психология күүһэ. Сити дигэйгэ, ну, ити барыта олоҥхоҕо көстө сылдьар. Манна нуучча тылын учууталлара баар буоллахтарына холобура Лев Толстой Анна Каренина, да? Ити уйулҕа эйгэтигэр инник улахан айымньы Россия ол уйулҕа эйгэтигэр. Онон бу кини дьахтара эрээри били таптыы сатыыр диэбиккэ, таптал уйата диэбиккэ дылы. Ити наһаа чараас эйгэни наһаа табан хоруйбут ити айымньы. Лев Толстой диэн ити «Война и мир» диэн бу олох кода дьиҥинэ, формулата. Холобура, Менделеев ити таблица оҥорбута дии. Айылҕаны барытын элеменнэринэн ыйааһыннаан барытын аллара ыйааһыннарынан туран бурдук таблицаны били аан дойду туран. Ити хэдиэбит. Хэдиэбир эмиһи музыканнарбыт Гвида. Биэс нотоносиһы 11 үйэҕэ Гвида диэн итальянец монах музыкант айбыта. Оҥорбутунан билигин европейскай культуранан бу биэс нотанан аан дойду музыката бар телевизоре араадьыйанан бу бу формула бу халыып бу киһи аймах хэдиэбирэ Эйнштейн гиэнэ Ньютон гиэнэ эркиҥҥэ бараппыт тэйитиитэ ити физика сокуоннарын оҥорбут формулалара барыта киһи аймаҕы ирдии барытын ырыта олороллор. Ити диги ытыктыахха наада. Онон чэ түмүктээн этэххэ туох барыта бэйэтин кэмигэр. Ити этэн аһардыбыт айылҕабыт алдьанар диэн бэйэбит алдьатабыт. Ити чахчы кырдьык. Киһи дьылҕата айылҕаттан тутулуктааҕа ити эмиэ чахчы. Дьэ эмиэ өйдөнөрдүү аҕыйах тылынан эн санааҕар туохханый бу сиэр сиэри майгыны тутуһуу диэн сиэр майгы диэн бу саха дьонугар Сиэр майгы диэн менталитет. Глобалитет диэн космополит эйгэтэ. Аан дойду диэн. Бэйэн омуккунан хамсыыр эйгэн, сиэрин-туомун уратыта менталитет. Эһи холобура дьааҥылар манна уускутун, төрдүгүтүн уускутун билиэхтээххит. Ити мин куруук оҕо эрдэхпиттэн биир бэйэм халыып оҥорбут өйдөбүллээхпин. Тымааҥҥыбын өссө хатылыым. Хелис диэн, аар баҕах диэн, аал луук мас курдук, харадах лабаа курдук, өргөс төбөтө курдук. Бу түөрт өйдөбүлүнэн эн санааҕын дьоҥҥо тиэрдэр буллаххына, бүтүн өйдөбүлү, толору өйдөбүлү биэрэҕин уонна сэһэн-сэппэн киһи буолаҕын. Ханнык баҕарар тиэмэҕэ, ханнык баҕарар эйгэҕэ көстүүнү сатаан этэр, сатаан сааһылаан саҥарар киһи буол. Онон буоллаҕына төрдү-ууһу булуохха наада, силиһи. Эһи бэйэҕит Дьааҥы улууһун төрдүгүтүн-уускутун түгэх эһэҕитигэр, түгэх эбэҕитигэр дылы эдэр көлүөнэ билиэхтээххит. Оччоҕуна эһиги билиҥҥи олоххут отуора хаһан даҕаны хамсыа суоҕа, туруктаах буолуоҕа. Бу сүрүнэ баар баҕаҕа ствол диэн нууччалыыта төрүт хамсыа суоҕа. Дьэ уонна бу олохпут, күннээҕи кыһалҕабыт, күннээҕи салалта ити биһини халайар эйгэтэ, норуот үөрүүтэ-көтүүтэ, харадах лабааты барыта барыта. Хаһан да бу чиргэл туруоҕа. Бу уһуох, илиһэ уох буолла тохто турар, хаккырыы турар. Лабааларын төрүт иҥнибэккэ хаккыты тураллар. Оннук олох элбэх. Ол иһин үчүгэй халалта итини барытын өйдөөн, төрдүү-ууһу үчүгэйдик билиэхтээх. Онно духовный лидер диэн хайаан улууска баар буолуохтаах. Ол эбэтэр алгысчыт, эбэтэр духовный лидер диэн. Төрдүү-ууһу үчүгэйдик билэр киһи, ону алгысчыт айас уҥа илиитигэр, уҥа кынатыгар манна олордуохтаах. Сүбэһит курдук. Эр киһи алгысчыт. Хайаан ол киһи олоруохтаах. Оннуга суох булуннаҕына, бу эн халайар эйгэ туруга даҕаны, тутула даҕаны, тутулуга да суох буолар. Күннээҕи халалта маннык аҕалан баран бу нэһилиэк баһылыктарын олорон баран халалта диэн. Ону оҥоро диэн олус судургу доҕор. Оттон дьэ сиэри-туому тутуһан, манна иэйиктээх, духуобунай лидердээх, барытын билэр-көрөр, төрдүгүн-уускун убаастыыр ытык кырдьаҕастарын барытын илдьэ сылдьар буоллаххына, дьэ да. Ол иһин буолла этэллэр халалта эйгэтигэр. Эн халайааччы киһини билиэхин барахын халайааччы оҥорчу. Онно дьэ кини хайдаҕа, кыаҕа, ол эбэтэр этиката, эстетиката, сиэрэ-майгыта, киһи быһыытынан кимэ-туга барыта сиэкилэ курдук көстөн кэлэр. Улахан киһи, улахан айааччы, хаһан баҕарар судургу буолар, аһаҕас буолар, хараҕа утары киһини көрөр буолар, дорооболоһор буолар, норуотун кытта биир буолар. Мин манан этэттэн бүтүн диэн өйдүүр этим. Бүтүн диэн тугуй? Бүтүн киһи диэн кимий? Бүтүн киһи диэн президени кытта биир таһымҥа кэпсэтэр. Наука ханнык баҕарар эйгэтигэр доктордары кытта, үрүҥ үлэһиттэри кытта кэпсэтэр. Энциклопедия билэр, билиилээх, өркөн өйдөөх. Хара үлэһиттэри кытта, ханнык баҕарар үлэлиир хара үлэни кытта, саха киһитин кытта буоллун, манна биһи 127 омук олорор саха эригэр. Онтон автохтоннай олохтоох омук бэһиибит. Саха, эбээн, эбэҥки, чукча, ламут итинник этэ. Ону буллаҕына барыларын ити биир тинник кэпсэтэр. Өссө төрдүс өйдөбүл кумалаан буолун, чиччик буолун, бомс буолун. Олох очуругар оҕустаран бары хаайыыны ааспыт да киһи буоллун. Уонна өссө, өссө баран эттэххэ, уһугулаан сытар, күн сириттэн бараары турар улахан ыарыһах да киһи буолла. Тэҥҥэ, улахамсыйбакка, диэбирбэккэ, хаалырбакка, киһи быһыытын илдьэ сылдьан кэпсэтэр киһи бүтүн киһинэн. Онно киһи аах иһэригэр аҕыйах хаалла. Аҕыйах аҕыйах Ити норуот кэхтиитин бэлиэтэ. Мудрас диэн өйдөбүл Судургуга, киһи быһыытыгар маннааҕы ыһыта, ыраас дьэҥкир кукка-сүргэ, эн оҕо эрдэҕинээҕи ыраас дууһаҥ курдук ырааска, онно сытар эр киһи бэлиэтэ, кырдьыксыт өйдөбүлүгэр. Биллэн турар, политика эйгэтигэр менеджерство диэн мин, мин үс үрдүк үөрэхтээхпин. Онно госслужбаны эмиэ бүтэрбитим. Онон була бэйэм халайар эйгэҕэ аҕыс сыл сылдьыбытым. Нэһилиэк баһылыктара миигин көрсүбэтилэр этэ. Мин оттон хомолтобун этэрбэт диибин. Ону этэрим сыыһа буолуо. Ол гынан баран, кырдьык, эр киһи этэ. Кэлэн көрсүө этилэр буоллаа дии. Оттон онно туох буолуо, саха омук дьылҕата диэн биир өйдөбүл. Эбит, ону кэпсэтиэххэ баар этэ. Мин ыстатыйалары эмиэ билэбин, сокуоннары эмиэ билэбин, хайдах дьаһайары, халайары. Москвада үөрэммитим, Хабаровскайга да үөрэммитим, Дьокуускайга да үөрэммитим. Онон дьэ иһин киһи кэпсэтиэ этэ, санаа атастаһыа этэ. Эдэр эйгэлэргэ венчур иҥин диэн өйдөбүллэри билбэттэрэ буолуо дии саныыбын. Холобура, ол эйгэлэри мин кыратык кэпсэтэн, маннык гыныаххайын, улууспутун маннык гынаммыт туруулаһар эйгэҕэ киллэриэххэйин диэн киһи кэпсэтии этэ буоллаҕа дии. Онон онно эр хоһууттары, боотурдары киһи мунньаһатыахтаах. Тоҕо диэтэххэ, кырдьык, былыр аҕа уус баарын курдук Айылхай һокуон буллаайыта эр киһи баар буолуохтаах эбит. Үчүгэй баҕатык киһи аймах хайраҕаны үчүгдүк ытыска ылан, таптаан, бэйэҕин ытыгылатан, үчүгэй дьүөрэлэһии тахсыахтаах этиигэ. Өттө мин бу итэҕэл диэҥҥэ кыратык олох кылгастык тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Биһиги сахалар бэйэбит итэҕэлбитин ситэ билбэккэ сылдьабыт. Атын норуот итэҕэлин ыла сылдьарбытын эн олох бу чопчу туох диэҕиҥ? Наһаа үчүгэй ыйытыы. Итэҕэл, итэҕэл эрэ. Итэҕэл эрэ киһи аймаҕын норуоту быыһыыр. Эбэтэр хотугу норуот. Биһиги итэҕэлбит айылҕа үһүгүрүү. Язычество диэн, ол аата тылынан көрдөһүү, ааттаһыы өйдөбүлүнэн, кэпсэтии-ипсэтии өйдөбүлүнэн барар айылҕаҕа үһүгүрүү диэн итэҕэл. Тенгрианство диэн. Лев Гумилев 1200, 1500 сыл биир этнос олох олорор диэн эппит буоллаҕына, ити балтараалы тыһыынчаны иккитэ үстэ ыллахха, тенгрианство диэн биһиги түүр омуктарбыт Алтай, билиҥҥинэн Сайаан үрэххэ халлааны көрбүттэрэ үрүҥ халлаан көстүбүтүгэр Тэнгри, Тэнгри, Таҥара диэн эбитэ түүр омук диэн өйдөбүлтэн ыла итэҕэл үөскээбитэ диэн этэллэр. Туох эрэ маннык үөһээҥҥи күүһү кытта кэпсэтии өйдөбүлэ кэлбитэ диэн. Тыллар ааһаллар, үйэлэр ааһаллар, Билбэһэттэ үйэннэр өттүгэр Индияҕа Будда диэн олох төрүүр. Бастакы итэҕэл. Религия бастакы хамсааһына. Сүүрбэ биирис үйэтигэр барда христианство Иисус Христос. 16 үйэтигэр барда ислам, Магомед, барыта дьонно. Биһиги тенгрианство диэн айылҕа үөрүү. Бу өйдөбүл бу үс улахан религия иннинэ үөскээбитинэн биһиги түүр омуктар 6 миллиардтан тахса киһи планетаҕа олорор буоллаҕына 1 миллиард түүр омук. Олор истигэр 500 тыһыынча биһиги ис аҕыйахпыт тэбэн. Ол биһи бу итэҕэлбитин тута сырыттахпытына, айылҕабытын харыстаатахпытына биһи охтон, өлөн охтон биэриэх суохтаахпыт диэн өйдөбүл. Онон буолла мин ити айылҕа үгүрүү диэн өйдөбүлүнэн бу сиэр-туому аҕа уустарынан, ол эбэтэр билиҥҥинэн улуустарынан тутуһалларын наһаа баҕарабын. Тутуһуохтаахтар дии саныыбын. Ону үгүс улууска халалталар сиэри-туому билбэттэринэн, үөтүү диэн өйдөбүлүнэн, духуобунас диэн өйдөбүлү манна ону тутуспакка аанньа ахтыбаттарынан, барыта харчы эйгэтэ, кэпсэтии бу мэнэйдиһии эйгэтэ барыта атыннык барарынан ах омук эстиэҕэ. Ол иһин халайааччыны киһи айас итэҕэл нөҥүө дуоспуруннаах киһини, дьоһун киһини айылҕа оҕотун талыахтаах диэн. Нэһилиэк аайы биирдии алгысчыт баар буолуохтаах, ытык киһи. Ол алгысчыт киһи бэйэтин аар баҕаҕын туруоран, Саха ыһыах диэн таҥараны кытта кэпсэтэр, үрүҥ аар тойону кытта үс аас олбохтоох тохсус халлааҥҥа олорор үрүҥ аар тойону кытта сэһэргэһэр. Түөрт өйдөбүллээх киһи аҕа, ийэ, эбээ, эһээ диэн өйдөбүллэргэ үҥэр үгүрүйэр. Саха омуга да, биһиги өбүгэлэрбит да. Аҕа халлаан диэн. Ити тоҕус халлааҥҥа быттык хаттыгастаан хоруйбуттара аҕа халлаан диэн биир тылынан итирдигэтиэхэ үрүҥ аар тойон нөҥүө. Ийэ айылҕа, аан алахчын хотун таҥаралаах, 32 силээх аан айылҕа. Эһэкээн, эмиэ 32 иччилээх ааттаах. Аан уххан хатан тимири былдьабытык онтон да туттар. Уонна бу буоллах иһинэ эбэ диэн ити күөллэр, өрүстэр, Лаптев море, үрэхтэр. 700 тыһыынча биһиги эбэлээхпит баха эрий. Ити барыта биһигини араҥаччылыы сылдьар эйгэ, ону тэйэ сылдьар. Ити халалта диэн киһи элбэҕи тохтуон. Халалта диэн аха иһигэр 1827 сыллаахха Степной Дума диэн аҕалбыт. Быһыраанап диэн киһи, Сэһэн Ардьыкыап диэн киһи Екатерина ыраахтааҕы кэмигэр сахалартан аан бастаан сэттэ улууһу түмэн холбоон Иркутскай губерниятыгар киирэн саха сирин халайан олорбуттара. Саха боотурдара. Мигалкиннар Бороҕоттон төрүттээх дьон. Ити бастакы билиҥҥи этэр биһи президеммит. Эбирдээх хамыйаҕы түөрэх кээһэр диэн быһамнын үрдүнэн быраҕар эйгэ баар. Олоро түһүөр дылы быраҕаллар. Дьэ, төлкөлөнүөн диэн. Бу түөрэх төлкөлөммүт, түөрэх кээспит сирбит Мигалкиттан аҕаламмыта. Сэһэн Ардьыгыттан аҕаламмыта, Сараҥаттан аҕаламмыта. Үйэ кэнниттэн Күлүмнүүрдээх, Ойуунускайдаах, Омуоһаптаах. Өссө үйэ кэнниттэн Михаил Ефимович Николаев, Вячеслав Владимирович Строй. Онон салалта диэн мээнэ быыбарынан эрэ эйгэ олбоҕу былдьаһыы ыйын диэн эрэ буолбатах. Улахан ити таҥаранан бэриллибит ыйаах. Ини уйуохха наада. Дьоҥҥун уруокка киһилии сыһыаннаһыахха наада. Оччоҕуна эрэ кинилэр үлэлэрэ эрэ тахсара диэн буолбатах, бэйэлэрин олохторугар ити кэптээх. Кинилэр 5 сыллар олохпутун олбохторугар олорбуттарын кэннэ олохторо халҕанар эбээт. Ону барытын кинилэр толук ууралларын бэйэлэрин эртибилэнэллэрин кинилэр өйдүөхтээхтэр. Ер-том диэн ол иһин баар. Ыһыахха сүрдүк, ыһыах аргы сүрдүк анааларын ууран ыһыахтаахтар. Туох баар түмсүүлэри, аҕа түмсүүтүн иҥиптартан тэрийэн, күн күбэй иҥэлэргэ сүрдүк сыһыаннаһан, оҕолорго сүрдүк тугу эрэ тэрээһиннэри оҥорон сыасын халыйыахха баар этэ. Ону ыллаан ити киһи көрсүөн баҕарар, көрсүбэттэр эбит. Бу биэриибит түмүгэр бу аһаҕастык санааҕын этэн дьоҥҥо тириэрдэргэр махтал буоллун. Дьэ уонна түмүккэр оттон аҕыйах тылынан бу дьаҥы сиригэр-уотугар олорор дьоҥҥо-сэргэҕэ туох диэн этиэн этэй? Дьааҥы улууһа айылҕатын курдук үрдээх үчүгэй айылгылаах, аһаҕас, айаҕас. Ону туох эрэ уһуктубакка сылдьар таайтарыылаах, иэйиктээх, үрдээх үчүгэй улуус. Бэйэҕит ону билэргит буолуо. Үрдээх элбэх талааннаах, дьоҕурдаах дьон буолаллар. Наһаа туох эрэ кинилэр тугу эрэ барытын ылыныахтарын сөп курдук иһин. Ол эмиэ соччото. Араас дьон кэлэхтэ барытын ылынар наада ол. Мин бу кэпсээммиттэн эһи барытын ылынын диэбэппин. Наадалаан туһанын, наадата буолан сиидэлээн түһэрэн биэр. Өссө да кэлэбин, мин экстрасенс да буолбатах, ойуун да буолбатах. Баҕар удьуордарым баара буолуо, баҕара суох. Ийэбинэн ойуун, аҕабынан олоҥхоһут удьуордаах эрээри. Билигин хайдыылаах Мин кырдьык маннык уһун баттахтаах сылдьыбытым ойуун таһымыгар. Ол ол эрээри иҥиир этибин инникэттэ. Араас дьон кэлэллэригэр барытыгар истиэххэ сөп, ылынын, бэйэҕит уккут үбү хайдах ытарынан, бэйэҕит сиэргит-туомҥа хайдаҕын хайдах этэрин этэринэн баарынан ол этэ буоллаҕа дии дьэ. Онон була Дьааҥы дьонугар баҕарабын биһи сахалар куппутун-сүрбүтүн бөҕөргөтүөҕүҥ. Куппутун-сүрбүтүн бөҕөргөтүөҕүҥ диэн түмсүү хомоҕолоһуу диэн ити кыаллыбат эйгэ. Ымыйатах боростуойдугат. Куппутун-сүрбүтүн бөҕөргөтүөҕүҥ диэн сахабытын тута сылдьыаҕын ити өһө хатаатар бэйэбит испитигэр. Киһи иһирэҕэ истиҥэ бэйэҕэр баар. Киһи ытыкка сатаан санаалаххына дьэ дьиҥнээх иһирдьэ манна бэйэҕэр кэлэр. Эн бэйэҕин эрэ албыннаабаккын. Онон куппутун-сүрбүтүн бөҕөргөтөн кырдьык мин сахабын диэн, аа, сахалыы тылбытын өспүтү сүтэрбэтэх омукпут эстии ылыахтаах диэн өйдөбүлү биэриэхтээхпит. Уонна айылҕа хайдах айбытын оннук олоро сатыахха наада. Уол буоллаҕына боотур буолуохтаах, кыыс буоллаҕына кэрэ буолуохтаах. Олоҥхо этиллэр ээ. Сүрүн ис хоһоон олоҥхо диэн кэрэни былдьаһыы. Кэрэ уонна күүс. Кэрэ киһи-аймахха аҥара, күүс эр киһи. Дьүөрэлэһэн, үрдээх үчүгэй олох айылҕа хобуона. Эбилиэн бу маннык таһымынан олордохпутуна, аны отучча түөрдэн сылынан биһи эр дьоммут барыта кыыстыҥы буолуохтара. Ол туох анньалаах буолуо? Оннук курдук баран иһэр майгы. Ону буолбатах, аха диэн эр хоһун, атыыр майгы норуота. Онон биһи боотурдарбыт үрдээх эппит тылбыт этиллибит тыл экчитэ оннук олоруохха наада дии саныыбын. Онон ити үрдүк этэбин, онно сахалыы тылы умнумуоххайын, айылҕабытын харыстыаҕын. Үрдээх үчүгэй киһи баар эйиэхэ киһилээх. Ити киһи харыстыахха наада. Мин тус бэйэм анаан наһаа кэлии барыам диэн сыыһа. Мин тус санаам. Айылҕа чугас буолан. Онон титирдик. Оннуттан мин үөрэрим диэн бу балаҕан өссө төгүл этэ. Исландияҕа саха култууратын далаһа оҥорон Европаҕа аан бастакынан саха култууратын аан дойдуга көстүү оҥорон көрдөрбүт биһи киэн туттар киһибит Күөрэгэй. Кинини баран бу правительство сорудаҕынан бараммын алгыс оҥорон саха иһиирин-туомун көрдөрөн кэлбит дьоллоохпун. Кырдьык эмиэ тоҥуу хаары кэһии кимниннигэ оҥоро илик этэ буоллаахтарга аҕалартан. Океаҥҥа, Атлантическай океан кытылыгар. Бу өйдөөтөххө эмиэ туох эрэ итинник түгэн кэлбит эбит. Онон буллаҕына бу балаҕаттар бу дьэ көстөн турар дьэҥкэ хахамык көһүгүрүү бэйэтэ хотугу норуотунан киэн туттуу эйгэтэ. Хаам улахан хаха балаҕана баар дойдутуттан мин кыдьабын Тааттаттан 18 миэтэрэлээх Эрнест Алексеев туппут балаҕана. Киһи бу тулааһын баҕаналара кыайбат маннык илиитэ тиийбэт баҕаналар эмиэ бааллар. Өссө этэбин балаҕан баар Билэр алааһыгар, Тандаттан икки биэрэстэлээһиргэ Билэр алааһыгар Хааласка кулууба олорбут 170 ыланнара 170 сыл турар балаҕан баар. Бу холлоҕоһо 66 сантыметр. Миэнэ бу 66 сантыметр. Метр аҥардаах мастарын оччолордооҕу сиргэ Билигин буруоста били таахсыйан аҕалбыт саха барыта. Дьити тутуулар, онон булла бу тутуу диэн эмиэ бу памятник. Биһи манан киэн туттуохтаахпыт, онно манныктары халалтан оҥоруохтаах сигирбит. Бииктэр Павлов Боҕодьулуубут, ханыылаһар. Мин рок музыкааммын, кини рок музыкаан. Ол иһин оттон манна сырыттаа дии, кииҥҥэ сылдьаммыт итирдик. Ону иһиири-тууму ити тутуһар, ити үчүгэй, ити дьиҥнээх аҕа. Бэйэтин төрдүн уһун кэпсиир, сааһылаан аҥарар. Сааһылаан саҥарыырын этэ элбэҕи билиэххэ наада, ити барытын курдук. Сааһылаан саҥарар диэн ити оһуора-мандара буолла. Ото эр киһи киэбигэр бурдук өйдөрү мунньуу халыктааһын наада. Ити өйдөбүлү оҥоруохха наада. Онон хаха хахатынан хаха. Урааҥхайдар айас өлө биэриҥэхпитин наада. Улахан хайдыы иһэр, тимир уол кэлиэ, омук буола кэлиэ. Ону биһиттэн айас куппутун өлбүтүн бөҕөргөтөн бэриниэхтээх. Ахлар тыыннаах буолуох. Дьоллоох буолуҥ, этэҥҥэ буолуҥ, дьааҥы олохтоохтор.